Lancashire Forest. Amun kinai tan. Tua hi kan vetsah. Hoilai ham iche nau hi? Lancashire Forest. Ane. Anop tu e. Nom e. Soi diu me. Au ka kijam vana. Nop dan chu. Hey, six friends, our Tamil friends. Okay. Hey, just normal vlog, man. Just give me that, yeah. Nice. Wow. Mal val de. Lancashire Falls ahin, ui neo, vacha neo neo kimu jin, hinla hitobanga alen, kahet thei dola kimu lou in. Tunin Haoboi vanga, ABA, Pastor Suloi kom ho jong, chulai a kinsal chunga, Lancashire Waterfall a hi, ka um hi, nom kasa uve, kinang kasa uve. Ahelou, ahung khalou um ahi le, hiuva, hitobanga Pathen phattheibohna, thing le gong, leiset, tui ho hi, eihon jong blessing imu uva, ikipah uva, Pathen thangvah dingin, bonchauva Pathen. Amen. Waterfall kache nau hi, keima kamin chu hile, kajolpa pakhat khat. Nom em, waterfall, nom em? Nom e, waterfall. Ipi hile, ibol jouse hi lunglhai sela bol ngai ahi. Nge. Waterfall jong gal a kona jong anai a. Anai a ve dinga. Nge. Hi, oh. Okay. Kan nom e. Ne. Lunglhai ma. Lunglhai. Wa, kona kilal le bai. Ta lang hon chi nai be na lai chu. Chi nai be na lai he. Wow. Lapa, lapa. Lapa. Woo! Agam alhang hi vet le anal in video akap ta ding e. Hello, Mr. Kakai here. Gam alhang hi vet na le nom in, um in achol lheh tan. Iti hi, hi jeng in, iti hi le, iti hi le. Koi hi le tahsan chan chu, mangthah louva tonsot in kim lou nei thei ding a chapa jang khat. Amen.